Relationship. Obatnya wong cengkal iku guys, yo fakta. Set bahasane apa wong berbohong iku kaya kadang berjabat tangan iki ning posisi ndukur apa posisi misal. Posisi ndukur iki biasane dhek dominan. Iki ono quotes lah. Iki quotes api iki. Apa tuh? Ya, welcome back to Surabaya Channel. Kembali bersama saya Muhammad dari Raffi di program Relationship. Tentunya saya nggak sendiri ya sekarang ya gitu. Ini ada siapa nih? Kayak kenal nih. Ya, saya Iqbal Avel ya. Apel. Nama formalnya Iqbal gitu. Jadi ya. Avel nih teman lamaku Wus. dari SMP. Ya, dari SMP. Kita tetanggaan ya, tetangga kelas ya. Tetangga kelas, sekelas sih. Iya. Oh iya pernah. Iya. Sempat sekelas. Pernah. Bahas apa enak ya? Bahas apa yo? Sing rada apa yo? Sing relate lah ambek kehidupan ngono. Relate Apa dengan kira-kira? kehidupan dan hubungan. Oh iya, Avel ini dulu itu waktu aku kenal itu dia itu introvert gitu. Atau sekarang sampai masih sekarang itu masih introvert kah? Atau sudah berubah gitu? Masih introvert. Maksudnya kayak ya apa namanya? Kita juga perlu ekstrovert juga tuh. Maksudnya kayak nggak selamanya kita introvert. Nggak mungkin dong kita harus berdiam diri. Ya berbicara tentang introvert tuh. Kira-kira apa ya? Awakmu iki introvert apa ekstrovert? Aku introvert, tapi sekarang lebih ke bukan ekstrovert ya. Aku pede aja saiki. Loh, pilihannya dua. Bukan tidak ada. Ya ono penelitiannya jarene iki apa namanya? Ono ambivert. Nah, ambivert itu Ambivert ya? tengah-tengah ngono. Iku tengah-tengah. Tapi banyak yang tidak apa ya namanya. Iki ya correct me if I'm wrong lah. Jadi ono sing gak ngakoni iku ambivert. Maksudnya kayak cenderung neng introvert apa ekstrovert ngono. Jadi ya apa? Sampean Aku introvert apa? Aku kalau misalkan ketemu teman-temanku gitu ekstrovert sih gitu. Maksudnya teman-teman sing tak pilih, sing deket ya, yang deket. Tapi kalau misalkan orang baru gitu, aku pasti jaga jarak. Oh gitu. Introvert. Jadi tak analisa sih. Oh iki misalnya aku kayak gini gitu. Masuk enggak yo gitu. Asik enggak yo aku yo. Jadi lebih baik diem gitu. Bicara tentang introvert ya. Tahu nggak sih apa maksudnya kayak definisi introvert really ki apa sih? Soalnya banyak orang yang ya bukan menyalahkan ya, kayak kurang tepat gitu loh. Bedanya introvert lebih ekstrovert. Jadi kata orang-orang itu ekstrovert itu orang yang seneng ke keramaian gitu ya, kayak nongkrong terus rapat. Nah, terus sedangkan introvert itu orang yang menyendiri gitu, lebih seneng menyendiri, kayak ke kafe sendiri, bahkan ada yang makan sendiri, maksudnya kayak makan di restoran tuh sendiri gitu ya. Nah, ini berbicara tentang definisi ya. Kalau menurut perspektifku yang saya pahami, kalau introvert itu sebenarnya orang yang ibarat HP. Nah, HP ini lek dicas, itu kan bakal apa maksudnya kayak nambah baterai gitu. Nah, wong introvert iki ngecas iki lewat sendiri iki mau. Lewat Supaya sendiri. dhek iso nge-up lah. Paham enggak? Nah, sedangkan ekstrovert ngecas iki kudu ning maksudnya kayak ning keramaian. Keramaian. Iya. Nah, justru maksudnya kayak kebalikan dalam arti ini ngecase kuning keramaian si introvert yo sing ekstrovert ngecase kuning keramaian yo. Nah, lo bete iku ning maksudnya kayak sendiri. Maksudnya kayak kesepian lah, dalam hal kesepian gitu lah. Iku dhek kayak menguras energi banyak. Akhirnya kan lowbat kan. Nah, sedangkan introvert iku lowbate kayak ning Keramaian. ning keramaian iku mau. Kayak aduh, aku gak iso anu lah ning keramaian iki opo kan. Makanya kenapa kok introvert iku biasanya sering dianggap
ya nun sewu ya hina gitu deh. Lek menurut kamu ya boleh introvert itu kayak Ya kurang piye? lebih sama persis ya ambek sing mbok omongno mau. Tapi aku mengerti maksudnya definisi secara secara luasnya lah gitu. Ya introvert itu orangnya pendiam gitu. Kalau ekstrovert itu orangnya suka ngomong. Tapi aku gak bisa itu tadi aku susah gitu menentukan diriku itu introvert atau ekstrovert gitu. Karena kalau misalkan aku di keramaian tapi ini lingkunganku orang-orang yang tak pilih gitu. Misalnya aku ngopi ambek awakmu apa ambek arek-arek lah gitu. Sing misalnya kita wis klek klek. Ya, Nah, ya iku itu lah. aku ngecas, bukan marah Ngecas. berkurang. Oh iya, iya. Sebaliknya, lek aku ketemu orang baru, misalkan di kerjaanku ya aku menemani orang baru gitu, ngintro, perkenalkan, wah itu aku kentean energi, bener-bener Oh iya. menghabiskan energi. Sebenarnya kon yo se introvert sebenarnya itu Introvert tidak berarti ya. bisa apa ya masih belum bisa dikatakan ekstrovert. Soalnya Hmm. dari segi kayak awakmu ketemu wong liya iku Hmm. sih belum apa ya bahasanya kayak gorong ngambil apa ya resiko mengekstrovertkan diri ku mau. Resikonya kayak yo wis gak nyaman. Akhirnya kayak wah gak mood, mari ngono. Ya iku mau bahasanya low bad, menguras energi banyak ngono. Nah, ini berbicara tentang introvert yo. Iki boleh ya cerita ya cerita Iya, ya. cerita Iki ya. pengalaman pribadi gitu ya. Perjalananku pas apa ya pas kuliah lah. Pada saat kuliah itu. Jadi pada waktu kuliah itu sesuai dengan yang kamu bicarakan ketika SMA maksudnya ketika SMP itu ya saya memang introvert bahkan SMA pun saya masih introvert. Nah pada saat kuliah itu pada semester berapa itu ya? Semester 3 kalau nggak salah. Nah itu saya mulai kan sebelumnya kan PP pulang pergi. Iya, heeh. Nah, pada saat itu saya memberanikan untuk ngekos. Padahal kini kono. Kene ngono. Maksudnya kayak ayolah keluarlah dari zona apa ya zona nyaman gitu loh. Maksudnya kayak eh lah iso bentuklah karaktermu ngono loh. Nah, pada saat itu aku akhirnya kayak mengekstrovertkan diri tanpa sadar. Kayak kudu kudu Iqbal iki, kudu Avel ngono lho. Jadi maksudnya kayak ya wis cangkruk rono rene terus mari ngono ya bahkan apa ya rokokan gitu. Hmm. Terus ya gitulah pokoknya. Maksudnya kayak mengekstrovertkan diriku sebenarnya ya gak kayak ngono juga. Kan bisa kan kayak wah mengenal orang baru, kenalan gitu. Maksudnya kayak diskusi dalam Iya. hal kayak ngono. Nah, itu aku tanpa tanpa ada dasar. Nah, pada saat itu semester piro ya? Semester 3 pertengahan kalau nggak salah. Nah, pada saat aku dulu YouTube, maksudnya kayak lihat YouTube itu ono sing kelewat, apa? Kelewat kayak scroll-scroll ngono lho. Ono knowledge, maksudnya kayak konten tentang psikolog gitu. Nah, aku ngeklik. Nah, pada saat itu pembahasannya itu tentang gimana caranya untuk menjadi seorang yang apa ya attention, maksudnya mendapat attention lebih. Nah dalam hal itu aku sih guru ngeru introvert apa extrovert. Nah pada saat itu toko YouTube iku mau aku kayak wah ini asik iki. Maksudnya kayak aku tertarik gitu loh. Nah dari situ akhirnya aku mulailah bahasa saiki iki nyusun algoritma supaya konten ini full psikolog atau psikiater. Nah bahasanya kayak ngono dari YouTube maupun Instagram. Akhirnya aku dua platform iki Instagram be YouTube akhirnya moco-moco follow apa kreator-kreator sing ono kaitane mbek psikolog, psikiater dan sebagainya. Nah, pada saat itu aku kan maksudnya kayak habis membaca kan jelas pasti ngimplementasi. Maksudnya kayak menerapkan gitu. Nah, pada saat menerapkan iki, nah ini fase-fase kayak wah iki roto ngeri deh, roto izin aku sebenarnya cerita. Sampai aku dianggap apa ya baper lah bahasanya itu bawa-bawa perasaan padahal kalau menurut aku kayak kenapa aku kok dikatain baper misal nih ada suatu apa namanya temanku ya katakanlah si A ono tindakan ide atau attitude ide itu sing kurang tepat nah
karena apa ya? Karena saya introvert, maksudnya kayak perbedaan introvert dan ekstrovert kan, kalau introvert itu lebih ke ini, kita masuknya itu detail gitu. Maksudnya masuk dalam hal kayak hubungan lah. Hubungan kan nggak mesti apa namanya pacaran atau apa, teman kan tetap hubungan kan. Nah, dalam hal iku kan iki pas berteman iku ono attitude sing waduh kok gak enak ngono. Akhirnya apa namanya lek dijar-jarno wah aku yo tersinggung kayak sekecil apa ya bully tapi gak segede iku lah. Paham gak? Kayak soal feeling gini. Waduh, kok gini gitu. Lek menurut eh, mereka kan memang nggak maksud untuk menyinggung saya, tapi saya tersinggung. Nah, pada saat itu saya bilang, akhirnya kan pada waktu saya baca-baca itu eh, bilang gini tuh di kontennya, lu mendingan langsung bicara pada orangnya gitu, bilangnya gitu. Terus pada waktu itu ya akhirnya aku berusaha apa maksudnya kayak memberanikan diri untuk bilang gitu. Akhirnya ya siku apa dia ngomong aku lu gak bermaksud nyinggung kon guyonan ngono ae kok baper ngono. Maksudnya kayak Mas yo gini misal awakmu iki nyinggung aku kudu nyinggung apa lek ngarani bicara guyonan lah tapi aku tersinggung padahal kon gak niat nyinggung. Iya. Simpelnya ngene. Maksudnya kayak ono wong numpak sepeda motor ya. Iki ku ono wong sepeda motor terus ono wong melaku. Terus iku ngindari ceglongan. Akhirnya apa ya? Meleyot lah. Bahasanya meleyot. Meleyot terus akhirnya nabrak pejalan kaki. Nah, apa sistemnya tersinggung iku kayak ngono. Mas yo kon gak bermaksud nyinggung aku tersinggung. Nah, kayak iki. Mas yo si sepeda motor iki gak nabrak wonge, iku wis ketabrak. Nah, kayak ngono. Makane sebenarnya yo bukannya aku meminta pembenaran ya. Maksudnya kayak gak salah juga kan aku ngomong kayak, "Bro, aku tersinggung, Bro." Kayak gini, Bro. Mungkin bisa menjadi apa ya, evaluasimu lah untuk di filter kembali atau opola terkait attitude. Nah, iku saya lakukan di rata-rata keseluruhan teman saya. Maksudnya kayak apa ya? Terus Extrovert kan baper. mek general loh. Iya, Nah, itu general. diomongi baper akhirnya. Iya Padahal sih. enggak. Maksudnya kayak ini loh. Lebih ke ayo apa iki jenenge? Kudu aku sing tersinggungan loh yo. Maksudnya aku menganalogikan satu kasus sing koyo aku dianggap baper iku mau gara-gara tersinggung. Padahal yo ono kasus lain sing tanpa menyinggung aku pun iku tidak sepantasnya dilakukan ngono. Masih aku gak tersinggung ngono. Paham gak? Ibaratnya kaya wong auditor lah. Wong audit di situ-situ. Iya, Ya dadi kaya audit, oh iki ya. kurang, Dievaluasi, gak sesuai. Nah, iku kesalahanku nang pada saat perkuliahan iku mau. Nah, iku kesalahan menurutku yo Padahal menjadi ya, pembelajaran apa ya? sih. Padahal ya, menurutku kan kita nggak bisa mengendalikan apa yang dikatakan orang lain. Ya, betul. Walaupun kita wis menyampaikan ke mereka gitu ya, tetap mereka mau ngevaluasi atau enggak ya. Itu hak mereka gitu. Kita gak bisa. Aku paham. Nah, Maksudnya. pada saat itu kan, lek ning teori kan, ya sih filosofi teras lah. Maksudnya kayak eksternal yang kita tidak bisa kontrol sepenuhnya kan. Nah, aku gurung memegang teori iku. Akhirnya ya kayak mengeneralkan lah. Maksudnya kayak menganggap semua yang ada di sekitar saya, termasuk teman-teman saya, iku kayak ideal dalam arti opo sing tak karepno. Katakanlah guyonan, misal apa korek didekek nang sikil dingenekno. Iku kan kayak iku bahaya, iku api ngono. Iso meloncat ngono lho. Dan iku timbul luka ngono katakanlah. Luka iki gak iso waras, gak iso balik koyo mulus ngono lah. Iya. Iku anggepe guyonan ngene. Wah ngono tok ae baper. Terus mari ono ya aku lihat-lihat juga sih ono guyonan sing apa jenenge wong makan yo. Terus mari ono ndoke iki dicelupno es teh. Plok ngene. Kayak iku guyonan, tapi gak kayak ngono. Wong iku wong mangan. Maksudnya kayak wong wah iki level tertinggi friendship ngono. Guyonan kayak ngene ngono. Aduh, kayak untuk mencapai level tertinggi ku gak kudu guyonan ngono kan. Benar. Ya sih lah. Maksudnya kayak apa ya?
perjalananku iki yo wis aku maksudnya kayak tak sadari dari sekarang kayak anjuk isin yuk. Gak apa-apa sih ya, itu kan membuat kita berkembang gitu. Iya sih, berkembang. Tanpa itu semua ya Mas yo perjalananku yo antep saja nih, tapi ya aku apa ya? Bukan nggak menerima itu, aku menerima itu gitu. Tapi buat peringatan aja yang Iya, sudah terjadi itu nggak dibaleni mana, nggak diulangi lagi. Tapi opo yo untungnya yo pada saat proses iku maksudnya kayak semester perkuliahan iku mau untungnya ono yo bisa dibilang yo 1-2 orang lah 2 orang iku sing yo bahasane iki nanggepi aku even iku tak ajak diskusi ku gelem diskusi yo menurut kan ya opo gini iki kan oh iya memang salah tapi lek awakmu mbok gowo koyo ngene terus iku sing apa ya bahasane sing bosok ya awakmu kon malah menyakiti dirimu sendiri ngono dadi ojo titik-titik dilebokno ati kudu dilebokno ati yo bahasane kaya apa ya iki gak pas ngono lho pengen tak ayo iki lho sing bener ngono lho Kenapa ono teori pengen tak ngono tapi gak mungkin dong Nggak mungkin ya. saya tidak apa ya sih saya tidak se-expert iku tuh untuk melakukan apa ya lek ngarani sebuah apa ya ngilingno Manipulasi. lah. Nah, Manipulasi. iku sing tak oleh memanipulasi gitu ya. Membalikkan fakta. Wah, iku hati-hati ya wong psikolog ya. Bahaya iki. Ya siku, maksudnya kayak waduh, sedih sih. Ah, pada saat itu kan semester berapa iku yo? Semester 8 lek gak salah. Iku wis lulus iku. Iku wis fase-fase aku kayak mulai mereda lah Cuk. Tingkat kayak wis lebih gak ngurusi wong tuh. Ya iku teko koncoku sing apa namanya sing gelem tak ajak diskusi iku mau. Dan alhamdulillah ya apa ya sampai saiki pun apa ya kontakan lah. Maksudnya kayak is bahasa saiki kan bestie lah. Bestie dalam hal apa ya lek ngarani ya self development bahasane saiki. Jadi knowledge tentang itu tentang iki ya opo sih sing seharusnya dilakukan ya opo sih iki komunikasi nih kayak gini ya opo sih bahasa sing diterima ngono maksudnya kayak ya opo kon komunikasi ambek wong ya opo kon komunikasi ambek pacarmu ya boleh kon komunikasi ambek mantan pacarmu calon pacarmu lah kayak ngono iku sih soalnya ya is ngono lah is alhamdulillah ono konco iku siji maksudnya kayak ya wis sing kedua iki yo gelem cuman ya iku mau apa ya jarang ketemu nah yo maksudnya pada saat iku yo aku yo bersyukur sih yes Tuhan menghadirkan wong sing apa ya ibaratnya kayak survival ya penyelamat lah ya sih iku bahkan aku sampai ki yo gak habis pikir kayak anjir aku biyen ini nyapo tuh blok ya sih iku terus akhirnya pada selesai kuliah yo setelah selesai kuliah iku kan yo namanya selesai kuliah kan gak mungkin langsung kerja kan even iku langsung kerja pun ya wis alhamdulillah rezeki toh aku gak langsung kerja pada saat itu aku ya wis apa namanya sertifikasi C terus marino baru keterima kerja. Nah, iki bicara kerja. Dadi ono hubungane apa sing tak oleh, apa sing tak evaluasi dari perkuliahan iku mau manfaatnya ono nang kerja iki mau. Nah, maksudnya evaluasi iki yo dibantu ambek koncoku iki siji iki sing bestiku iku mau dewangian. Oh yes, ojo gak usah mikir wong ngene-ngene kok malah kayak nang kon dhewe, bosoke nang kon dhewe ngono. Wong lho belum tentu mikirin kita secara jero ngono lho. Iya. Gak ono, even iku wong introvert pun yo gak ngurus sapa ngono lho. Nah, iku akhirnya yo alhamdulillah nih pertama yo kaget dari pertama iku dunia proyek, Raf. Jadi dunia proyek iki kayak waduh, ya nun sewu ya, amit ya.
secara SDM ini kayak yo you know lah, ke kuli-kuli gitu lah. Iya, Dengan kekerasan yang kayak gitu. Iya. Sedangkan saya itu sebagai apa ya, sebagai pengawas. Ketika saya beritahu Pak ini kayak cuma mas ngene tok ae mas ngene. Aku wis pirang tahun kerja. Iya, wis. Iku wis kesulitane iku ning kono. Tapi yes alhamdulillah aku iso apa ya, iso adjust. Adjust tapi tetep tegas ngono. Adjust kan apa ono adjust tapi gak tegas yo padha ae ngono. Padha ae kaya apa ya bahasa Jawa iki diumbar. Wis takjul lah ngono. Bahasa Jawa ngono. Iya. Yes iku. Terus pada saat iku kan iku bulan-bulannya COVID pertama kali besar-besar ya. Nah pada saat itu COVID masuk, terus di area kerjaku iku ono wong positif. Terus ya siku akhirnya ternyata pihak perusahaan ini tidak melakukan biyen sih jam apa bahasanya lockdown. Iya, Nah, tidak dilakukan lockdown. Iku wis nyebar iku COVID iku. Kan menjadi momok toh, ketakutan toh. Akhirnya kan maksudnya kayak aku ditelepon ibuku, maksudnya apa MS ku lah. Ya jujur aku anak mama gitu. Kita semua anak mama, guys. Anak mama guys. Surga di telapak kaki ibu guys. Jangan sampai menyia-nyiakan ibu guys. Jadi ya ngono dikongkon pulang. Jadi berapa bulan itu? 2 bulan kalau nggak salah ya 2 bulan itu akhirnya aku kayak bilang ke apa ibuku tuh kayak waduh eman iki aku proyek iku ning Makassar. Bayo apa proyek bandara pada saat itu terus akhirnya pulang iku. Nah setelah fase pulang iki kan nganggur tuh gak mungkin kan langsung karena fase-fase COVID masih besar-besarnya. Susah. Nah aku kayak waduh apa ya iki sing kudu apa ya maksudnya is bahasanya kayak produktif lah ji. Masa yang nganggur hewe ngono to turu mangan turu soalnya nganggurin gak ada goblok ya. Ini fact gak ada goblok. Males sih ya karena ya apa ya kebiasaan sehari-harinya bekerja tiba-tiba tidak bekerja kalau itu dalam jangka waktu lama itu akan menjadi keterbiasaan pada akhirnya. Iya betul itu. Jadi ya lupa materi-materi yang anu itu lupa. Akhirnya aku ya situ akhirnya kayak iki baleni maksudnya kayak review lagi mata kuliah kan masih fresh lah hitungannya. Maksudnya gak sampai setahun lah. Sekitar berapa ya? 3 bulanan lah. 3 bulanan itu masih fresh. Maksudnya kayak waduh iki apa ya sing kudu tak akoni yo ngono. Akhirnya ya siku buka-buka apa namanya psikolog iku mau. Maksudnya kayak untuk investasi leher ke atasku. Leher ke atas ya kayak knowledge dan sebagainya itulah, self development dan sebagainya. Di sisi lain aku yo apa sing konten iki lho. Konten tentang K3. Iya K3. Nah, iku yo salah satu kayak bentuk wah aku supaya produktif iki iso yo ngonten lah. Konten terkait iku. Terus di sisi lain yo aku melajari iki mau. Nah, setelah iku akhirnya aku tak apa yo tarik mundur. Apa sih kira-kira sing dibutuhkan lah untuk seseorang introvert supaya menjadi ekstrovert walaupun itu enggak 100% ekstrovert. Iya susah. Nah, iki aku wis tak tarik mundur terus akhirnya ndelok YouTube, mari ngono terus tak apa yo tak tulis pada saat itu saking niate maksudnya kayak saking senenge lah. Soalnya menurut kon ya bo, misalnya wong niat apa wong seneng? Niat kan belum tentu seneng. Iya. Ya apa ya kalau aku jujur Mas waktu kuliah aku komunikasi sama orang baru itu wah gak suka. Aku lebih baik menghindari ada basa-basi dan segala macam itu kayak ngapain nyet basa-basi nyet kan. Kayak ternyata waktu kerja kegebuk aku kayak ceker. Aduh, aku gak iso komunikasi sampai wong ya apa iki. Bingung gitu caranya. Apa bersosialisasi sama orang itu bingung. Wah, tekan kono. Wah, aku gak iso. Gak bisa kayak gini terus. Aku kudu harus belajar gitu. Gak bisa kayak gini terus, harus berubah. Akhirnya ya wis berubah dengan sendirinya gitu. Pada awalnya sing gak pedulian ya maksudnya
ambek wong ngene. Misale aku ngopi ambek awakmu terus awakmu nggo kanca ngono. Aku lebih baik diem ngono, enggak males aku apa ngobrol kayak entekno energi gini. Iku kalau Ya sesuai dengan basicnya introvert lah ya. iya, introvert. Ya siku. Terus apa iki jenenge pada saat iku kan aku kan belajar yo. Nah, iku tak apa namanya tak rangkum. Nah, iki kira-kira opo sing diperlukan. Nah, pada saat itu aku memberanikan diri untuk bahasane keluar dari zona nyaman. Sing aku gak seneng moco akhirnya kayak wis lek iso moco lah. Karena aku mau karena seneng. Soalnya wong lek niat iku sebenarnya belum tentu seneng. Kayak misalnya gini, oh niat kuliah gak ngono. Yo niat kuliah, jurusanmu apa ngono? Jurusanku katakanlah teknik kimia ngono. Mau niat gak? Niat ngono. Ternyata gak seneng, Bro. Gak sesuai anu. Nyesele ning semester piro? Biasanya semester 7, semester 8. Kayak, "Cuk, aku lapo biyen jogo." Anjir. Lah iku makanya kenapa kok dua iki kudu lek aku ya perspektifku ya iki kudu di apa ya kudu digandeng niat ambek seneng. Nah iki ono kaitannya ambek niatku dan apa ya kesenenganku lah terhadap nulis-nulis tentang self development iki ono kaitannya ambek psikolog. Nah iku mau akhirnya aku nge-search bekal opo sing kudu dipersiapkan lah untuk menjadi seorang ekstrovert. Nah, kon ngomong ngono kan kayak wah lebay kon iku. Ngono tok ae anu. Soale dalam suatu sistem persiapan dalam hal persiapan lah. Iki ono kait iki iso diterapkan di mana aja, iso ning bisnis, iso ning kayak pembelajaran gini iki. Kon milih belajar dhisik, persiapan baru perang, opo langsung perang belajar ning nggon perang iku mau. Maksudnya kayak bondo nekat sih, learning by doing iki nang lapangan. Opo kon belajar dhisik, Aku persiapan tipikal baru perang. orang sing learning by doing sih menurutku. learning by doing ya. Soalnya aku keras kepala gitu. Iya. Susah. Maksudnya tapi ada kalanya kalau misalnya harus dipelajari dulu sebelum di lapangan yo. Aku bakal belajar. Tergantung mood, bukan mood ya. Tergantung aku nih. Kebanyakan learning by doing. Ya iku ngenteni kegebuk dhisik. Baru. Berarti kedaten dhisik yo. Ya pasti kedaten. Wong cangkal ngene biasa yo. Kedaten dhisik yo baru wis. Oh iya. Aku mesti kayak kan. Tadi obatnya wong cengkal iku guys yo fakta. Fakta wis. Betul. Ya siku balik mana yo. Dadi aku tipikal wong sing persiapan dhisik baru perang. Nah, aku tipikal wong sing ngono. Dadi aku kayak wis persiapan lah. Akhirnya aku ngerangkum olehlah iku poin-poin nih apa sing kudu dipelajari. Nah, suatu pembelajaran harusnya kan nggak lari dari buku dong, even iku e-book atau jenenge hard copy kayak gini iki. Nah, akhirnya aku memilih kayak e-book ini kayak kayak kurang. Iki perspektifku ae. E-book ini kayak kurang. Akhirnya aku ya wis lah tuku buku lah. Wah, iki moco iki. Waduh, ya apa iki ya? Wis gak apa lah, karena seneng ya. Akhirnya ya iki, akhirnya aku tuku buku-buku iki. Terus wis tak waca terus mari ngono wis bukune iki gak langsung papat, maksudnya gak langsung kabeh, step by step. Jadi kita pelajari oh iya gini, terus diterapno dalam hal iku bukan ditelan secara mentah-mentah koyo sing kasusku sing pada waktu kuliah iku. Gak kayak ngono. Maksudnya kayak ae trial error lah. Ternyata ya alhamdulillah ya iki ya salah satu kepuasan lah. Di sisi lain aku mari maca buku ketika tak terapno. Ternyata bukannya aku ya nun sewu bukannya aku mencari pengakuan ya, tapi interest wong iki beda ternyata. Setelah aku mempelajari kayak how to win friends. Dari influence people. Nah, how to win friends. Nah, gimana caranya you kayak bahasa Jawa niki njoko atine wong iku lah. Jadi kayak wong iku kayak oh iya ngene kayak interest lah. Interest dalam arti kayak ya wong iku nyaman ketika komunikasi mbek awak dhewe iku mau.
Salah satunya yo katakanlah ini di dalam buku ini yo ono di buku ini ngomong ini jangan sekali-sekali kamu bilang menyalahkan orang kayak kon salah ngono. Jadi di gini iki pembahasannya gini lebih baik di apa ya bahasanya sinonim bahasa Indonesia itu disinonimkan salah itu menjadi kurang tepat. Bahasanya nilai salah ya wis 0. Kurang tepat kan sih ono nilai nih. Nah, bahasanya ngono. Dadi iki ku tindakan sing kurang tepat ngono. Dadi kaya apa wong saiki kan salah ngono pasti utake kaya defensif ngono lah. Apa meneh wong cengkal ngono. Iya. Wong keras kepala. Benar. Nah, itu akhirnya kayak oh ini tidak tepat. Nah, dari sini saya bisa apa ya mendapatkan apa ya knowledge tentang gimana sih bahasa-bahasa atau sinonim-sinonim yang bisa diterima orang itu dengan enak gitu loh. Salah satunya kayak ono 3 kata nih yang garai wong iki iso apa ya iso nerimo lah. Minta tolong, minta maaf, Minta maaf ya. ambek minta tolong, minta maaf. Terus apa situ ya? Minta tolong. Terima kasih. Oh iya terima kasih, betul. Nah, itu kan kayak suatu feedback nih. Heeh. Iku Tadi- simple tapi iku Iya ngenek. kena banget. Terus iki kayak hati-hati gitu. Hati-hati di jalan. Itu simple tapi kayak ya kudu digawe rek. Hati-hati ku mau ya kudu hati-hati gitu. Iya. Nah, kayak ngono iku. Maksudnya kayak sing tak dapatkan di buku pertama iku. Jadi gimana caranya seorang introvert itu menjadi ekstrovert? Hal pertama yaitu pandai-pandai mensinonimkan kata-kata yang bisa diterima oleh lawan bicara. Kayak ngono iku. Tapi yo otomatis mau nggak mau kene kudu explore sinonim. Tapi kan kita yang dikatakan oleh lawan bicara kita selalu nggak sesuai dengan apa yang kita maksud gitu. Kan kini yo secara nggak langsung yo harus ngefilter juga gitu. Ben nggak loro hati, aku mau. Iya sih, betul juga. Kita harus ngefilter mana yang bisa, maksudnya mereka ngasih tahu gitu. Tapi yang kayak apa cara ngasih tahu mereka itu nggak enak gitu. Maksud mereka baik tapi cara menyampaikannya itu kurang gitu, kurang bisa diterima. Yo mau nggak mau kita harus ngefilter. Oh maksudnya orang itu kayak gini gitu. Cara ngomongnya emang dia salah. Tapi maksud dia baik. Mau nggak mau kini yo berpikir. Iya. Ya Iku sing tak maksud, iku menghabiskan energi. Iya. Gitu. Iku mikir kayak aduh sing dadi warak tadi luwe. Mikir wong iku tok. Iku sedih nih ya guys ya. Aduh, ya sih iku pelajaran pertama ya. Maksudnya kayak mensinonimkan. Sebenarnya wake sih gila di breakdown nih. Waktunya ya gak nutut nih. Mas, kayak apa? Kayak pirang SKS aja. Kayak kuliah aja. Ya iku salah satu apa bukunya ya. Maksudnya kayak sing buku pertama. Terus sing buku kedua iki apa iki? Bicara itu ada seninya. Nah, iku mau harus runtut. Gimana caranya awakmu iki iso apa ya dipahami ambil lawan bicaramu. Nah, kayak ngono iku. Iku ya salah satu bentuk cara apa ya mengubah seorang introvert menjadi ekstrovert. Akhirnya kan kayak katakanlah kayak iki kasusmu tadi tuh. Kayak gini, oh aku kenalan Rek. Ah, kenalan kan harus mau nggak mau kita seorang introvert kan harus ini apa namanya? Keluar dari apa ya batasan introvert awan dhewe. Karena aku wong sing gak kenal. Akhirnya kayak, "Weh, ya saya Iqbal gini. Kita harus open apa ya? Open minded. Masih yo gini kayak, "Cuk, aku introvert, Cuk. Apa kayak gini, Cuk? Aku gak nyaman, Cuk." Ya, iku wis resiko. Iya. Dan iku harus dilakukan. Lah iku sing tak alami ning proyek iku mau. Pada saat itu, wakeh pokoknya. Terus sing kedua sing ketiga ya, sorry. Yang ketiga ini kitab bahasa tubuh. Nah, ini kompleks iki wis. Body language. Manusia itu tidak sesederhana itu. Makanya apa ya? Faktanya kan kayak menafsirkan seorang wanita. Sulit. Waduh, ini ada hubungannya.
kaitannya dengan relationship. Nah, pikirku kayak ngomong dulu sing jelas kan lho. Ya sih kita bahasa tubuh, tapi ya apa namanya rodok kompleks sih iki. Kayak misal gini, saya ambil contoh ya. Iki kaitannya transisi introvert ke ekstrovert ya. Ono kaitannya. Ya apa carane kayak katakanlah supaya aku seorang introvert sing iso dadi wong ekstrovert kayak oh arek iki ngene. Maksudnya kayak apa ya? Bahasane kok tibone judgement. Tapi padahal enggak. Jadi sesimpel kayak misal nih apa pada waktu kuliah katakanlah kita menyimpulkan suatu statement itu kan butuh data-data tuh. Iya, benar. Nah, katakanlah gini, wedok iki perkara wedok. Wedok iki kok kayak gini sih. Nah, kok ngene iki apa dalam arti yo? Bahasanya apa yo? Jaluan. Atas dasar apa iki jaluan ngono lho. Mungkin karena dia butuh, karena dia apa. Maksudnya kayak cuman satu statement akhirnya kon ngejudge bahwasannya DE iki jaluan. Padahal enggak ngono lho. Padahal kondisi ini DE kayak ya nun sewu ya mungkin apa ya karena ATM-nya ketelen kayak apa kayak kepepet kayak ngono iku. Maksudnya kayak harus ditoleransi lah kayak gitu ya. Makanya kudu apa ya? Kudu rumangsa. Jadi iki quotes yo. Ojo rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Bener ah? Iya. Ojo rumangsa bisa tapi bisa rumangsa. Iya. Rumangsa iki kayak oh iya. Jangan rasa ngene. bisa. Iya. Oh iya rek ngene rek ngene. Tapi ya tanda kutip iku SKB syarat dan ketentuan berlaku. Engko lek koyo bisa rumangsa koyo apa katakanlah kita harus pede rumangsa bisa. Tapi ya padha ae sih ya. Lek bisa rumangsa lek kene rumangsa bahwasane kene mampu ya akhirnya iso. Bisa ya. Bulet ya. Balik mana topik nang iki apa iki jenenge kita bahasa tubuh. Iki sing tak waca nang kene ya. Iki nama apa ya? Intine, maksudnya kudu intine apa? Cuplikan lah. 1 dari 100 lah bahasa. Bahasane iki analogi ya 1 dari 100. Kayak misal gini. Orang berbohong iku dari segi apa ya? Aliran darah iku engko memusat ning muka. Jadi wong bohong iku biasanya gini. Biasanya loh yo, biasanya kan nggak tentu bener kan. Iya. Soalnya ini ono risetnya, tapi aku nggak tahu risetnya di mana. Jadi dari wis riset bahasanya apa wong berbohong itu kayak kadang ngono garuk-garuk ini. Lek wong bingung iki garuk-garuk ini. Mari ngono apa iki jenenge nganu irung gatel. Kenapa kok gatel? Soalnya aliran darah iki terpusat ning muka. Jadi ning kene iki bisa di apa ya lek ngarani yo. Bisa dikatakan lisanmu itu berbohong, tapi tubuhmu itu menolak. Menolaknya dalam hal apa? Kok refleks ngono. Kayak awakmu grogi ngono ya, sikilmu ngene-ngene. Bukan grogi ya. Aku Ya biasa iku analogi lah, analogi. Terus mari ngono apa cara berjabat tangan. Wong berjabat tangan iku digenggam rapet apa mek biasa. Lah, kok berjabat tangan iku iso diwaca lho, Raf. Ya apa ya? Aku biasa enggak rapat ya biasa ya. Rapet iki koyo rapet iki koyo interest lah. Biasa. Terus mari ngono perjabat tangan iki ning posisi ndukur apa posisi nisor. Lek posisi ndukur iki biasane dhek dominan. Dominan dalam arti apa? Dhek koyo bahasane koyo decision maker lah. Kayak dominan lah. Iya. Saya dominan. Terus ya sih lah. Nah, balik lagi. Itu kan cuman satu statement berdasarkan buku iki. Maksudnya kayak satu statement langsung di judgement guys. Ya, tadi kudu ono statement lain. Kita kasih pancingan katakanlah ketika ngobrol. Soalnya aku yo sering lah. Maksudnya alhamdulillah ketika saya mempelajari knowledge iki terus saya terapkan itu kayak seru loh Raf. Dalam arti seru kayak wong halu, wong bojo, yo kuwetok. Katakanlah iki ono kejadian. Sebut saja si A lah. Iki berbicara tentang K3 yo. Nah, pada saat itu DE yo bukan berarti aku expert ya guys ya. Maksudnya kayak saya tahu materinya itu saya tahu gitu loh. Terus
pada saat itu dia ngomong, apa K3 ku ngene yo, ngene yo. Terus ketika saya cross check, saya pura-pura nggak tahu. Maksudnya dia nggak tahu kalau saya maksudnya kayak Sebenarnya bidangnya tahu. K3 yo. Iya. Aku rada tak pancing Iya, gitu iya, lho. iya. Kayak seru ngono lho. So iya. Tapi yo sepurane yo asline yo gak oleh kayak ngono iku. Ngetes tifone. Lah, iku semakin tak takoni, aku ngene yo, ngene. Padahal kayak anjir gak sesuai fakta yo. Faktanya gak ngene ngono lho. Regulasinya gak ngene, maksudnya acuannya gak ngene. Nah, teko kono akhirnya kayak muncullah statement satu, tapi saya tidak tergesa-gesa untuk menjudge ngono. Tapi jujur ya, apa namanya? Saya belajar ini bukan untuk menjudge orang loh ya, tapi lebih ke ketika kita tahu karakter orang, maksudnya kayak oh arek iki introvert opo ekstrovert. Nah, teko kono kayak wah iki wah bahasa Jawa niki ngecemes. Sama saya. Iya. Cemas saya, vokal terus. Kayak wes bisa jadi mungkin introvert yang nyaman, bisa jadi kan. Kalau introvert nyaman dalam arti nyaman ini kayak ya sesuai kon mau, kayak circle apa ya bahasa circle lek. Yes, area ngobrol lagi wong konco cedek kabeh lah. Nah, aku akhirnya vokal lah. Yang kedua memang ekstrovert pure. Nah, pada saat itu ya apa sih carane apa nanggepi wong ekstrovert iku ya apa ngono. Ya iku mau tetep kaya apa ya kita berusaha interest ambek topik-topik pembicaraan dhek. Soalnya tak delok wong ekstrovert iku apa namanya dhek apa ya gak iso meneng ngono lho. Dalam arti apa? Gak iso menengi kaya ngomong terus iya. gantian ngono lho. Ngomong, iya bener. Sering Aku tahu ketemu apa ya seseorang lah terus akhirnya aku ngomong ini nun sewu yo wah aku gantian ngomong yo kita bahas sampai tak ngono lho Raf kayak karena saya sisipkan kata nun sewu atau permisi ya guys ya akhirnya ya bisa diterima lah maksudnya kayak permisi gitu. Itu bisa diterima itu ya salah satu apa ya skill lah supaya bisa diterima oleh lawan bicara kita akhirnya gantian ngomong pada saat itu. Nah, alhamdulillah nih manfaat ngono lho. Apa sing tak pelajari dan tak implementasikan atau realisasikan niku sesuai ngono. Masih sesuai dalam arti kayak oh iya rek bener ya ngene. Tapi gak semua bener. Iya, Ono sing gak sesuai lapangan. Iya. Nah, iku sing tak pelajari. Maksudnya kayak bahasa Nune iku kayak belajar dari masa lalu. Kayak ngono. Terus sing terakhir ya iki bukune iki teko konco cedekku iki Raf. Jadi tentang apa ya buku filosofi teras. Iki apa filsuf tentang stoikisme. Nah, Stoikisme. stoikisme ini membahas tentang kayak apa ya bisa dibilang kita apa ya meletakkan kepuasan itu ning internal. Maksudnya kayak misal eksternalnya kayak misal nembak wedok ya. Ya wedok. Mau nggak jadi pacarku? Iki wis suwi hubungan 2 tahun katakanlah. Ternyata wedok iki gak apa ya ono sesuatu sing kurang ngono lho. Kak serk lah wedoke. Tapi wedok iki sih apa ya sih tetep ingin berlanjut. Terus mari ngono akhirnya ketika ditembak di apa ya fase sing lebih serius. Wah, pacaran masuk lebih serius yuk. Lebih serius sih komitmen kate nikah. Ya. Menikah iya. Tapi kan maksudnya kayak spot pacaran lah. Maksudnya terikat hubungan lah. Kayak ngono lah. Katakanlah. Terus mari ngono wedoke iki nolak. Wah, loro ati. Nek loro ati iki yo manusiawi dong. Dia 2 tahun ya. PDKT 2 tahun Kak. Maksudnya kayak wayahe apa ya? Meluapkan isi hati. Ojo meluapkan kayak emosi ae meluapkan. Kayak apa ya? Iki lho aku Mengungkapkan. cinta ayo mengungkapkan isi hati nih aku mau terus mana ditolak terus akhirnya kan yus manusiawi pasti galau ini kayak nah iki peran stoikisme yang gini nah bahwasannya wedok iki katakanlah aku sing nembak ya wedok iki nolak stoikisme iki kan mengajarkan bahwasannya kita harus mengontrol internal kita sendiri daripada mengontrol eksternal wedok iku mau gak mungkin kan maksudnya kayak gak mungkin dong
wedok iku tak paksa koyo ayo tak trimo ta. Iku faktor eksternal, gak iso Iya. dikontrol. Nggak bisa dikontrol. Nah, Bener. kayak ngono iku stoikisme. Sebenarnya apa ya? Se akeh sih sebenarnya. Kayak kapan kita harus positive thinking, kapan kita harus negative thinking. Menurutmu iku eh baik buruknya maksudnya kayak lebih baik mana? Positive thinking atau negative thinking? Aku tipikal orang yang mendahulukan negative thinking. No. Aku berarti lebih ke ngejudge, tapi dalam pikiranku sendiri aku selalu negative thinking. Wah, iki meleset iki pasti, iki meleset. Aku enggak. Karena kalau misalkan apa ya? Aku mengedepankan positive thinkingku ngono. Terus aku kecewa mbak harapanku dewe ngono. Jadi lebih baik aku negatif dhisik ngono. Kalaupun iku pada akhirnya nggak meleset, oh ya sudah gitu. Ya sudah berarti stoik yo. Iya, stoik. Stoik kan? Stoik. Eksternal kan ya wis iku eksternal ya pemane kita harus mengontrol diri kita sendiri ngono lah yo. Nah, menurutku iki tergantung kondisi ini sih. Ono positif kita kapan harus positive thinking, kita kapan harus negative thinking. Kayak katakanlah negative thinking yo. Negative thinking kan suatu apa yo? Prediksi atau estimasi yang belum terjadi. Mikirnya sih enggak ngono lho. Katakanlah ngene. Iki bicara tentang munggah gunung ya. Munggah gunung rek. Munggah gunung iki butuh persiapan opo yo? Engko lek udan ya apa? Lek udan iku kan pikiran negatif toh. Padahal iku musim kemarau. Lek udan ya apa ya? Ini apa? Iku negatif thinking yang bermanfaat kan. Akhirnya dengan negatif thinking iku Kita membuat persiapan. Betul. Akhirnya preventif, pencegahan sebelum Terjadi. Nah, sing positive thinking. Sing positive thinking kayak gini. Awan dhewe wis belajar. Iki kate ujian, wis belajar maksimal iku wis bab 1 sampai bab 7. Katakanlah skripsi lah. Nah, sik ono kaitane mbek mahasiswa. Katakanlah skripsi lah. Awakmu wis apa ya? Wis bahasane wis di luar kepala kabeh. Tapi kon negative thinking. Apa gak amburadul ya negative thinking. Amburadul kan, harus positive thinking kan. Positive thinking ya wis pede lah. Jadi sesimpel iki quotes ya guys ya. Keberanian datang dari pengetahuan. Nah, itu kayak kon wani ketika kon wis duwe pengetahuan iku mau. Yes, kayak hubungan iki mau lah. Katakanlah stoik ambek stoik. Sorry. Apa? Introvert be extrovert lah. Extrovert ya. Nah, kapan saya memberanikan diri untuk menjadi seorang ekstrovert? Definisi menjadi seorang ekstrovert itu ya kita explore kayak konco-konco. Maksudnya kayak keluar dari katakanlah koncomu A B C D. Wis 4 iku tok, wis monoton iku tok 4 selama wis 6 bulan 1 tahun lah. Akhirnya kon wis belajar iki mau, wis apa persiapan wis wayahe iki mengekstrovertkan diri. Tapi gak 100% ekstrovert. Ya siku sesimpel ngene. Bahasanya ngene. Iki rada fokus yo. Agak fokus, guys. Jadi ngene, iku mau kan ekstrovert iku ngecase teko keramaian. Iya. Betul. Mengisi energi dari keramaian. Membuang energi atau cepet lobete iku ning kesepian tuh. Maksudnya kayak menyendiri lah. Begitu juga sebaliknya introvert. Nah, bagi iki saran ayo. Bagi kalian yang ekstrovert bukan disarankan sih. Kayak lengaran yo. Maksudnya kayak ketika you seorang ekstrovert pasti kan ada saatnya fase introvert kan? Pastilah. Pasti kan? Pada dasarnya Kok kancamu sibuk kabeh ngono. Kan wong cangkruk ya opo iki? Wis mentok kabeh. Kiwa tengen, atas bawah, kiri kanan ya kiwa tengen. Gak ora sing iso dijak cangkruk. Akhirnya bingung toh. Terus nah pada saat itu kayak supaya kene iki lobete gak banter, maksudnya menguras energi ini gak banter. Akhirnya kene belajar. Maksudnya kene iki dalam arti si ekstrovert iki belajar untuk mengintrovertkan diri.
Meskipun itu gak 100%. Gimana sih caranya untuk menikmati lah. Ibaratnya lu akeh me time lah. Oh kayak gini, oh kayak gini. Mas yo iku terasa gak nyaman bagi seorang ekstrovert. Nek iso apa yo? Nek iso dipaksa lah. Supaya aku mau gak kaget ngono. Yo kaya awakmu belajar toko lapangan. Iya. Ya iku, aku kan apa persiapan dulu ya guys ya. Jadi persiapan dulu, persiapan itu kayak kita mengestimasikan yang akan terjadi lah. Semakin kesini semakin berumur, kanca-kanca podo rapi kabeh. Podo apa ya? Podo sibuk kabeh. Lah introvert, wah introvert yang nyantai. Nggak peduli. Lah introvert nyantai, tapi yo pasti ono lah introvert sing maksudnya terkait circle iku mau. Akhirnya kan tapi kan dia iso kan. Kebalikan saiki dibalik. Seorang introvert sing dicemplungno bahasane. Dicemplungno nang apa ya? Lingkungan sing ekstrovert lah. Kudu lingkungan sing ekstrovert kayak you harus ekstrovert. Katakanlah rapat debat. Kayak wah iki energiku terbuang banyak iki. Aku wis waduh lek rapat crowded ngene iki gak iso ngono. Iya. Terus mari ngono, wah katakanlah ono wong introvert tapi ya iku apa pemasaran ngono. Mari ngono kerja kelompok ngono. Kayak wah gak iso aku lek kerja kelompok yo. Aku malah entek tenaga akeh lek ngene iki. Bahasane ngene, lek kerja kelompok kan tugasnya siji. Terus mari ngono katakanlah kelompoknya telu. Ini kan lek bagi perspektif seorang introvert ya guys ya. Ini kan apa namanya bukan dibagi tiga kan. Kalau perspektif introvert ini dikali tiga. Gimana caranya kayak you apa mengerjakan iki tapi sing dua iki kudu apa ya? Lek ngarani ngikuti awakmu. Maksudnya kayak atas persetujuan awakmu iku mau. Yes iku. Terus apa namanya relevan liane yo ya iku sih kini kudu si introvert kudu bisa ekstrovert, si ekstrovert kudu bisa introvert. Dalam arti bisa ini bukan totally berubah ya, bukan totally berubah, tapi ya 30% dari ekstrovert lah yang kiranya memang dibutuhkan apa ya kayak dunia kerja ngono lah. Dunia kerja introvert apa coba? Konten kreator ya. Iya. Berhadapan dengan kamera. Itu introvert lah. Maksudnya kayak gak ono kontaknya mbek wong. Maksudnya kontaknya secara digital ono batasan. Ono batasane. Terus si ekstrovert kayak wah rapat ngono, wah seneng wis up banget. Iku ya salah satu apa ya plus minus. Lah iso minusnya yo kita cegah ngono. Salah satunya yo apa namanya cara versiku itu dengan membreakdown yes apa namanya channel-channel YouTube terus kreator-kreator iku mau terus dirangkum opo sing kirane butuh lek gak iso tuku buku yo lanjut ning konten maksudnya lanjut ning video ngono. Yes intinya dipahami lah iku mau. Tapi ya alhamdulillah untuk keberhasilan kan indeks keberhasilan seseorang kan dari diri sendiri ya. Iyalah. Lek aku pribadi kayak wis apa ya kudu apa ya. Wis lumayan berhasil lah. Tapi pada dasarnya balik mana lek basic introvert, bangga introvert sebenarnya. Masih mau ekstrovert no ya apa. Balik kayak aduh wis nganu wis cukup lah ngono. Tetep ono energi sing terbuang banyak. Masih aku wis persiapan. Bahasanya gini lek 100% yo. Seorang introvert malu dicemplung nonang rapat. Berkurangnya baterai ini katakanlah 2 jam. Ini analogi yo, fokus. Analogi, berkurangnya 2 jam. Dengan kita mempelajari ekstrovert iku mau, akhirnya berkurang iki luwih suwe Raf. 5 jam. Akhirnya kini iso adjust ngono. Gak sing
waduh kayak gini, waduh berisik ngono. Iya. Akhirnya kayak oh iya gini ya. Tapi basic awake tetep introvert. Introvert, ya. Ya siku sih. Kurang lebihnya ya iku. Seru kok perjalanan. Kadang ya kudu guyu ngono kayak cowok nyapo to. Blok. Kayak lapo ngono biyen iki kayak anjir. Guyu ya kan yo. Soalnya fase maksudnya kayak jadi diri pas aku iku ning kuliah iku mau SMP SMA koyo isih bangga introvert lah. Nerd lah bahasane. Nerd kutu buku. Iya sih. Kutu-kutu buku apa ya? Ya sinau lah mengikuti prosedur-prosedur sekolah ngono lho. Sinau ujian. Ngono. Ya ikulah mungkin pesan-pesanku ya apa ya namanya ya iki disclaimer on ya guys ya maksudnya kayak ini perspektifku secara pribadi jadi saya pribadi juga mengelola apa ya informasi yang dari buku ini juga nggak apa ya nggak menyalahkan maupun nggak membenarkan tetap saya jadikan acuan oh ini kayak gini ini kata-katanya kayak gini tapi lapangannya kok kayak gini oh aku harus tengah-tengah nih porsi ini buku kon kudu apa ya kudu melepaskan temaniku ini katakanlah wong tosik katakanlah wong tosik kon kudu ngetul iki circle iki mau nggak mau nah ini versi buku ditinggal lah maka katakanlah maksudnya kayak ditinggal secara perlahan tapi secara lapangan nih kayak wah kok aku ninggal iki yo dadi omongan dadi rasan-rasan ngono kayak ya wis lah akhirnya kan kudu tengah-tengah maksudnya kayak event iku ninggal ya wis perlahan ngono weh ninggal perlahan kok tau ro astagfirullahaladzim ikulah yang apa ya perjalanan hidup terkait introvert extrovert penting sih Penting. sangat penting dan saya rasa tidak ada yang salah maksudnya dalam arti kayak awakmu extrovert suksesnya cepet ngono katakanlah awakmu introvert kayak sok sukses ngono akeh sing ngomong kayak wah kon jongerai nang omah ngono masuk iso apa menghasilkan ngono katakanlah tapi yo nyatane yo ono sing iso menghasilkan ning omah koyo saham terus mari ono apa maneh katakanlah apa videographer konten kayak ngono iku maksudnya kayak DE merepresentasikan tentang apa ya nulis si DE katakanlah kayak oh tutorial videographer kayak gini oh tutorial apa masak kayak gini ya kan ya introvert dong gak butuhan kan yang penting kan kini ngomong di depan kamera dan menurutku ngomong di depan kamera itu apa ya ono apa namanya ono wong koyo kon introvert kon gak iso ngomong nang depan kamera ngono iku lho skill maksudnya kayak skill ngono skill ngomong di depan kamera itu ya juga berlaku pada apa ya orang-orang sing ngomong di depan di atas panggung iku ono 1000 penonton lah iku wong introvert tuh akhirnya kayak wah wong ini introvert pasti gak iso ngomong gini lah ngomong di depan umum lo iku lo bukan apa ya maksudnya kayak iku lo skill lo iso mbok asah ngono lho ya apa carane berbicara ya apa carane anu maksudnya kayak ya selama kon belajar dan mengevaluasi yo insya Allah iso kon ngomong di depan kamera kayak sapa iki aku ndelok sekilas saya yo Warren Buffett terus apa Bill Gates iku introvert bro akut introvert penulis Harry Potter itu Harry Potter aku ngerti iku introvert tapi apa menghasilkan bro maksudnya kayak ya iku mau terus mari ngono ngene ono iki ono kaitane ambek apa vibrasi lah memvibrasi alam bawah sadar maksudnya kayak awakmu boundary iki membatasi lah katakanlah kon kayak ngomong di depan umum wah aku gak iso aku seorang introvert apa ini kan muncul batasan loh yeah. Aku gak iso aku introvert padahal aku skill bukan
apa ya? Bukan ekstrovert sebenarnya. Ya memang seorang ekstrovert itu akan lebih mudah karena basicnya memang dia ngomong gitu, presentasi, wah. Iki ono iki sih, apa iki jenenge? Ono apa ya? Fakta bukan fun fact ya? Ya bisa dibilang fakta itu. Eh bodoh amat ini menurutmu api gak? Bodoh amat. Bodoh amat. Aku sih wongnya bodoh amat ya. Lebih bukan bodoh amat, lebih ke gak peduli ke sekitarku itu aku gak peduli kayak aku tak peduli jujur. Introvert akut sih gitu. Iya, pada dasarnya aku gitu. Selama itu menurutku nggak penting buat aku, oh gak peduli aku gitu. Katakanlah di lingkungan kerjaku ya banyak misalkan di sana itu banyak orang-orang toksik wah itu aku mau gak mau kudu bodo amat karena tak dengerkan lor hati dewe aku ngono. Iya. Mantap sih. Tapi stoik iki bodoh amat gak? Aku sih 20% sih baca belum Oh, sih selesai. 20%. Sik gurung selesai sih. Soalnya 20%. apa ya? Bodoh amat iki podo koyo sih. Kan kita tidak menaruh ekspektasi sepenuhnya pada faktor eksternal kita kan. Iya. Ya, katakanlah nembak iku terus mari ngono kita apa ya? Kita berkarya katakanlah, berkarya bikin film nih. Output kita apa? Output kita menang katakanlah. Iku faktor eksternalnya kan pihak panitia sing lomba iki mau tuh. Maksudnya kini gawe film tuh dilombakan. Ini kan eksternal kan, panitia juri nih gue mau. Paham? Nah, terus mari ngono ternyata gak menang. Gak terima. Gak terima itu. Kayak wah ini secara mekanik ini kurang ini. Ya wis toko kuno stoik. Akhirnya wis faktor eksternal tuh. Iya, faktor eksternal ngancen. Dan menyinggung apa ya introvert dan ekstrovert dalam hubungan Aku tahu sih, maksudnya ketika deket dalam fase PDKT lah ya. Dalam fase PDKT aku introvert, wong iki luwih introvert tekan aku. Iku bener-bener iku menghabiskan energi ngalah-ngalahi kene iku ketemu wong ekstrovert. Jadi introvert akut. Dia itu susah gitu, bukan susah untuk terbuka, susah untuk dikulik gitu. Cara nggak langsung kita harus jadi orang yang berbeda. Pada saat itu aku jadi orang yang berbeda, bukan aku banget tuh. Sengaja menjadi ekstrovert, yo iku, wah, iku aku pegel banget. Sampai akhirnya ketika karena aku keras kepala ya kan ya. Iya. Karena keras kepala ya aku sing ngengkel wah ya carane ngono. Aku bisa membuatmu jatuh cinta kepadaku ngono lagu Dewa ya kan. Iya. Sampai aku pegel bener-bener energiku entek. Wah, gak iso iki. Wis akhirnya tak celar iku. Das wis tenang maneh damai maneh. Nah, iku ketemu wong walaupun aku introvert gitu. Terus ketemu wong sing lebih introvert tekan aku diem ngono. Apa-apa minta ditebak ngono. Wah. Woman iki susah lek menyangkut woman iki susah. Apa-apa minta ditebak gitu. Wah. Habis bro energimu bro. Gini. Kita bicara relation ya. Ya karena saya seorang pria, maka ya iki dalam hal menebak woman. Sesimpel gini. Kita PDKT itu baru katakanlah 5 bulan ya. 5 bulan lah katakanlah PDKT nih. Nah, secara apa ya? Iki rada fokus ya. Secara data yang diperoleh oleh seorang pria kayak aku ngene iki. Data 5 bulan iku dikongkon nebak apa sih dia jaluk. Maksudnya data dalam arti
opo sing dhek pengin biasane, opo maksudnya kayak lek ulang tahun dhek pengin opo, warna kesukaan dan sebagainya. Intinya kayak sing membuat wanita iki kayak wah seneng ngono ketika apa ya diberi atau apa ya Hal-hal yang dia inginkan. yo yang dia inginkan lah. Nah, iku kan kudu ngeriset ngalah-ngalahi. Lah Ngeriset. makanya iku ketika data ini masih kurang, dia ingin ditebak lebih gitu loh. Maksudnya kayak bukan apa ya wanita selalu benar ya, benar sih iku. Wanita selalu benar. Tapi apa salahnya ngomong gitu loh. Cobalah komunikasikan, guys. Kasihan nih pria ini menebak-nebak gitu loh. Ya kalau pacaran 10 tahun, wow, towel pasti. Datanya udah lengkap. Ketika dia apa ya sedih, gondok lah. Bahasanya gondok, guys. Gondok ngono yo. Gampang iki. Pilihane telu. Dijak mangan, nonton, apa lewung nang alam. Ero data iki mau. Yo ketika tidak melakukan 3 iki yo kebacut lanangi wis 10 tahun. Ya. Kan datanya wis akeh. Iya, datanya sudah Maksudnya banyak. informasi-informasi yang diberikan sudah banyak. Tapi mbok maneh lek wedok cari hal baru. Beda lagi. Ya aku mau balik maneh lek ada hal baru setidaknya kita apa ya menyimpan memoriku. Oh iya hal baru. Tapi ya jeru sih mikirno iku. Paling kita mengerti wanita sakmu ini. Wah, sulit ya. Mas Agus. Sulit. Gini loh. Aduh, sesimpel ngomong ngono. Komunikasikan gitu. Mas yo iku iki berbicara introvert extrovert kaitannya sama relation. Iya. Berhadapan iki apa perspektifku ya. Berhadapan dengan wanita ekstrovert atau introvert. Nah, gimana cara kita menghadapi atau mentreatment? Maksudnya kayak biar wanita iki bisa menerima lah omongannya kayak dia. Yang pertama ekstrovert. Jadi kini introvert katakanlah, dia ekstrovert. Terus caranya ku kudu apa ya? Menaikkan nada ya awak dhewe. Maksudnya sing ngomong kayak yo ngene kayak kurang lantang ngono yo. Paham gak sih? Iya. Nah, kudu kayak ngono tuh untuk menjadi seorang apa ya? Sing iso diterima mbek wedok iku. Meskipun wedok iku kok bisa ngomong, netizen bisa ngomong nih, kok semua ekstrovert kayak gitu kok. Waduh, soro lagi. Netizen mah bener. Begitu juga introvert. Lah introvert misalnya maksudnya lanangnya ekstrovert, dia mendekati seorang introvert, lanang sing biasa vokal, nadanya tinggi, akhirnya direndahno. Ini bicara nada ya, simpelnya nada bicara. Gimana sih, ayo wis, gini wis, ngono. Di dimana apa katakanlah apa yo, wis ayo nongkrong wis bareng teman-teman wis, ngono. Yo, ya iku sih terkait relationship. Intinya komunikasi dan pemahaman. Percuma komunikasi bro, tapi lek gak paham bro. Sebenarnya pemahaman sih. Makanya kenapa komunikasi hubungan yo, relation yo, kayak aku seperti ini gini jelas no. Sing lanangi. Wedok sorry. Wedok. Aku seperti ini gini. Terus mana no? Iya, tapi kamu kayak gini. Kayak kamu paham gak sih? Apa sing kurang ning aku iki apa ngono. Maksudnya kayak apa ya? Lanangi duwe kekurangan ngono. Maksudnya kayak dhek sik ngarep ngono. Emang harus dikomunikasikan sih. Sorry tak potong. Percuma komunikasi tapi gak paham. Komunikasi dan paham wis iku tok. Menurut kan ya apa? Komunikasi dan paham. Percuma komunikasi tapi gak paham. Yo, komunikasi tapi gak paham berarti bukan komunikasi gak paham. Berarti yang satu emang gak paham sih, gak bisa menangkap gitu loh. Kan komunikasi emang harus dua arah gitu. Berarti salah satu di antara mereka pasti dominan. Kita kesampingkan dulu dominan ini. Berarti kayak keputusan bersama lah iso. Maksudnya kayak bareng-bareng. Lah aku ya selalu memang
apa-apa dibicarakan, misalkan lagi tengkar ngono. Aku lagi dalam hubungan gitu terus bertengkar ngono mbek pacarku lah. 3 hari seminggu gitu. Podo-podo bertengkar terus kayaknya kita perlu ngobrol deh. Harus ada yang dievaluasi dari kemarin gitu. Kenapa kok aku bisa semarah itu sama kamu? Kenapa kamu bisa ngambek itu sama aku kayak gitu. Terus dari hasil komunikasiku apakah pemahamannya itu cepet gitu. Iya. Cepet ya. Ha-ha. Yes, syukur lah itu. Ya iku mau sing memang harus ada diskusi, harus ada komunikasi dua arah. Kalau misalkan sing ngomong cuman satu orang dan yang dikasih tahu cuman satu orang, sing dikasih tahu iki bakal bebal, bakal lah gimana kalau pada akhirnya ya Repeating lah ya. iya tidak mengubah apapun pada akhirnya. Ya sesimpel itu sih. Maksudnya kayak apa ya? Aku ini duwe kekurangan, lengkap ono kekuranganku. Ngomongnya ngono. Terus aku ngomong, misal aku ya ngomong nama itu, aku duwe kekurangan iki, lengkap ono kekuranganku. Iku lek iso kekurangannya awak dhewe iki sing nglengkapi awak dhewe. Ojo wedok. Paham enggak? Kayak aku katakanlah apa yo? Yang tapi yo Tetep bisa ngono iku. iya Menurut kalian apa? susah. Menurutku susah ya mau nggak mau. Kekurangan ya ngomong-ngomong kekurangan ya mau nggak mau ya. Pasangan harus yo gunane pasangan yo. Aku belajar tekan bapak ibuku ya. Wih. Ngeri. Yang sudah menikah no. Misalkan salah satu di antara mereka itu ada kekurangan, ya salah satu menutupi gitu. Walaupun memang kita bisa menutupi kekurangan itu sendiri, tapi like misalkan itu sudah habit, kebiasaan, itu bakal susah ngono. Walaupun kamu mengingatkan ini swidak jaran ngono. 1000 kali ngono. Susah gitu yo. Mau enggak mau. Oh kekurangannya orang ini kayak gini, berarti yo aku harus menutupi gitu. Selama bisa menutupi ya. Yo mungkin kadang-kala yo capek, pasti capek lah gitu. Kayak sing mbok omongi ku introvert musuh introvert. Maksudnya kayak kudu musuh sih, astagfirullah. Maksudnya sama-sama lah. Iya. Introvert musuh introvert. Lek tertutup kabeh yo. Kapan iso? Gak bisa itu. Makanya butuh seorang introvert butuh untuk mengekstrovertkan itu tadi. Pasalnya mengekstrovertkan Mas yo mek 2 orang. Tapi kan gak mungkin kayak ya tebakan aku loh. Wah. Yes, aku lapar nih. Wah, lapar ini makan apa minum ya? Kayak ngono ya apa? Iya. Makan apa? Terserah. Ono warung ning Surabaya Barat jenenge Purnama terserah. yuk. Serius. Ono nang Surabaya Barat. Serius, ono warung jenenge terserah. Waduh. Bisa salah satu tujuan ya. Bisa salah satu tujuan. Ono serius ono. Terserah. Oke, langsung dikomerono aja udah. Loh kok sini lah. Kamu mau terserah itu terserah lu. Iya. Ya sih lah introvert ekstrovert ya cukup apa ya? Cukup kompleks sih aku ngomong. Tapi ya itu kita harus tahu lah. Ya sih lah. Makanya gini kudu belajar. Iyalah. Belajar. Ojo idealis. Aku introvert. Aku nggak mau jadi kayak gini. Merasa hina. Orang idealis itu akan sadar ketika mereka itu wis bukan terbentur ya. Ketika katakanlah mereka itu idealis tapi keidealisan mereka itu ada yang support. Contohnya orang tua mereka di bidang hal-hal tertentu ya, kayak hobi dan segala macam ngono. Idealis aku pengen ini ngono, tapi disupport dari orang tua. Mereka gak akan bisa keluar dari zona idealisme mereka gitu. Ketika sudah gak ada yang support, wah kegebuk itu pasti terpukul ya. Terpukul dan ya sadar sendiri nih. Karena orang-orang idealis pun beda ya, orang idealis dan orang yang punya prinsip ya. Orang idealis pun itu cenderung mereka itu kekeh ngono. Keras kepala, susah. Ngomel Ngomel pol bau panggil ngono.
Karena aku pernah jadi orang seperti itu dan Wow. sekarang nggak bisa, wis iya. nggak mungkin bisa. Itu Ya jadi seperti alhamdulillah lah itu. sadari kecaiki. Iya. Ya walaupun memang sebenarnya bagiku ya terlambat, tapi ya daripada nggak sama sekali ya kan? Betul. Intinya ya harus improve lah. Iya. Belajar dan belajar. Ya salah. Gue lah. 1 jam lagi ya. Wah, Sudah 1 jam. berat sekali obrolan kita kali ini. Berat gitu. guys, berat. Waduh. Tamunya itu berkenulit sekali gitu. Knowledge bro. Knowledge. Aduh, pronunciation bro. Knowledge bro. Kayaknya itu gak usah dibaca bro. Knowledge. Iki ada quotes lah. Iki quotes api iki. Apa tuh? Quotes iki teko instin. Wah. Dia ikut ngomong ini. Quotes aku iki gak duwe talent. Tapi aku iki kepo apa ya bahasa kepo tapi nyenengi kepo iku mau lho. Maksudnya kayak seneng akan hal sing ngepo mau lho. Maksudnya kepo sampai ke akar-akar lho. Makanya DE dadi penemu-penemu iku mau. Paham? Kayak kepo katakanlah ada virus baru zombie. Itu kan hasil kekepoan seseorang ya. Iya. Maksudnya seorang ilmuwan. Iku lek gak kepo, ya aman. Maksudnya gak anu, tapi ya it's okay lah. Saya tidak menyalahkan gitu lah. Maksudnya ya wis jenenge wong peneliti ya. Nah, iku tak nut sih itu. Maksudnya aku gak duwe talent tapi aku kepo atau rasa keingintahuan kue tinggi gitu. Dan diselingi rasa seneng. Kayak film, seneng. Ingin tahu. Ketika target bulan ini, katakan lagi analogi ya, target bulan ini aku harus bisa editing. Aku harus bisa menjadi seorang DOP. Harus bisa menjadi seorang produser, katakanlah. Terus target bulan depannya lebih mana. Karena aku mau keingintahuan di sisi rasa senang. Ya itu sih. Jam. Wes, ya obrolan kali ini sangat berbobot ya teman-teman ya. Karena apa guys? Saya bukan expert. Saya mengacu pada buku-buku. Seru sih, seru. Kalian harus dengerin sampai habis. Ya. Kalau gitu kita udahin dulu ya episode kali ini. Sampai jumpa kembali di program Relationship. Dadah. Dadah.